Satung Hindia, Shiari Hindia. Thimani Shalale, Joba Kaino, Krishinai Wanshogui, Bubgarani Imangno, Baitang Kleinham Bagi, Logo Azulia, Dele, Joto Pibesidi, Tanjani Mariwo, Korang Ribu, Shalkis Shikang, Tipra Mothani, Sengkwrakrok, Kami, Nok Nogo Tangi, Kok Pina Onkromani, Shomai Tangi. Tini by Shaltam Kaka, Pedal Lady Klaimani, Tabubo, Lengyako, Hani Busharok, Joba Kaimani. Shala Shimia, Tabuke, Horni Jora, Kami, Nok Nogo Tangi, Tors Thonwiphano, Bubgarani, Kok Pina Nibagi, Buskango, Himai Tongayu, Tipra Mothani, Sengkwrakrok. Nainadi Chini Mangpribo, Boba Hake, Dofani Bagi, Shakbe Tugitong, O Hani Busharok. Satung sakala butang selogi ogo mai kerai kanari kere singhai boroni bagai no kerai nakhase nungku satung sakala Tini Bubgarani ideology na nahawai Bubgarani greater Tipra lo na nahawai jeng horsal no rally khailai tong chini bathak mungkoroi jeng hathai hapung bathogoi ni jeng Bubgarani mungno sara Tipra no jeng pirnai chini 19 dopha jati jeng jotono mile hoine tabok ekloge no jeng tabok khasa nanglai tong ta jeng YTF rogno YTF rog chini takuk rogno jeng lamjak sogu chini gamari parawo matarbari gamari bisigo jeng lam sogu chini YTF sogno chini MDC sar Sodagor sarno tei chini David sarno atia tei chini mazang David sar bir no atia no jeng khabai khokbai na lam sogu Asu kok sawina ani kok no orono jeng press meet khaini rona rosna matarbari amchayo rally khaimang ami rally khaimang jeng satong heboi satong to besi grai haipana kolom tui khayo enke ei jeng o jaga rally jeng khaipeleka him botok himang prosar khaimang gobang borong nogo hapka tini chini baisong belaika hambai marobo chini TWF ni baisong te chini Tipra Mothani je leader tonai rok borok belai ke suno satya bo chini bangai samung numurok arrange khaisok tini tonglaika dei boni yagulo tak horobo jeng tabo koro ei kami rally khaileinai nogo sacrifice rally jeng horofano jeng Jora mangna khibia Jora chini bangai belai khosor Jora kom lama kolok phiaba Jora belai kisa ani bai jeng hornofano horhonlia horofano jeng ya thek thupojak phana jeng him sinai ni wansogine jeng nokhar laijak chini Bir Babu songsin logo tongo tei kwang songsin leader ro nibo sini Bir Babu ni khokte isas beleno hambai tabuk naidi tabuk ni o Jora 6:30 7টা tamung tongkha hor Jora phiaba anse sakang sai thangka sini da David tini sung tomani bagai haikle kosto khlaima tong tini gamari akamiwo sung phaisok paikau hor Jora o haibano sung tabuk bu sung haike tongya gamari ni borok rok suno osuklai hamjagai o elakani borok rok sungbai baksa tebu rally himnani bagai borok tiar rongjak hain bagai sungbo omso kosto khlaipano bakha thonoi tongo haise chini bagai borok omso khlai khatongoi phalaimani bagai sung bakha thonoi tebu rally khainan bagai tak thangai tongo sung borok no paiplaya hambaya faru tai sara Tipran borok rok no abono sanamu sungo faidi mo rally sara Tiprani chini dofa hamkraini rally si mo thanchani rally mo sacrifice rally hunjago o rally no sung pai asak jorate sung khlai thangnai hain bagai teibo sara Tipra o jara o rally no nugui tongnai Bubgarana hamjagoi tongnai greater Tipra lena hamjagoi tongnai o chawa o samil lengani bagai jottono koi haru hambai Bakha ni jala kepa di desa